Hei talang, na kau ke talang the, talang nong the. Hei raphei kau the, niw rammei thu tabui lat kau nu than the. Ram ni ke raphei kau the, hei ni medicinal plant khat the. Hei ta ruina pangman. Meic sian sw khou pangman, meic sam lap sw khou pangman, bam ta pangman the. Hei rui thu tulsi sa bam ta. Tulsi kazak kanei nai phone le miw ma, hei miw ni hei. Gay sui mza hei ta. Hei ruina chana rei, marigold. Ni mei sian mei ngum sw khou noina thur ki gay tuang the, medicine the. Dai di hei, kan de ho. Hei ruina aram mi bia thu thu, phuti tu hei, mei kha ni ram mak ni. Lui mai tu ni bak dai ni dai, khum bia thu phone, phuti. One of the medicinal plant. Ra mapingna, mapingna thai bang lui mza tui, hei za ni kazak kanei nai, hei rui heng ni the, hang the, hei hei best. Kazak kanei nai khat rui phone ni the, mi ra pingna. Phone khou gay tuang the. Hei ruina thing banam the. Mik sw khou kumhmei, mik khou rau khou gut khou kumhmei, siangna kadui. Tei ti ho. Rau rau, zau rau ti ho sap la re tei khou. Tei ni tei nu de, kum khou puan khou ni. Zang ni zang nu, thut ni thut nu. Mik khou ni lou nu, nu kuang ni lou nu. The hei rui asa, leikai nkatmei. O sa leikai nkatmei the hei ni. One of the best medicinal plant found in hill area in Northeast India. Thank you for watching.